pour changer l'air un peu des lieux où je respire. Je n'ouvrirai pas Dante ou Hugo, ni Shakespeare. J'ouvrirai ma fenêtre et je regarderai les platanes, les fleurs qui peuvent, à mon gré, faire l'ennui moins lourd et l'heure plus clémente. Même dans les jardins, la nature est charmante. C'est la feuille toujours ainsi que dans les bois, et la lumière met aux choses que je vois. La lumière d'ici, fine, discrète et tendre. Des musiques que j'aime et que je sais entendre. Les signes. Tu ne vaincras pas par ce signe d'avoir du ciel dans les regards, ou dans une mare à canards d'être l'apparence des cygnes. Les cygnes se voient dans le soir, c'est plus blanc que les tourterelles. Ne chante pas, cache tes ailes, que l'on ne puisse pas les voir. C'était joli, ces ailes blanches, sur l'eau dormante du bassin. Tu n'avais pas d'autre dessin, forme de grâce qui te penche ou te redresse, puis encore te courbe en de belles lignes, comme on fait des strophes insignes avec des mots de pourpre et d'or, devant les princesses de France, que d'être noble et d'embellir ce jardin où l'on vient cueillir, quand on est jeune, l'espérance. Les lauriers roses, nos jolis climats moroses, n'ont qu'un été raccourci. Mais hélas, ce n'est pas ici le pays des lauriers roses. Quand le soleil, aux bourgeons, plus indulgents les dessert, en répare dans la serre la caisse au vert badigeon. Et c'est plus tard, quand leurs branches vêtissent les marronniers, que de vagues jardiniers portent entre quatre planches, pour leur faire prendre un peu l'air, ainsi qu'à des physiques, les lauriers près des musiques militaires de ce lieu. Eux qui, dans le ciel qui brûle, tendent le baiser vermeil, de leurs lèvres au soleil, du pinde ou du janicule. Nuit d'été. Sur le vieux parc et sur la nuit, je laisse ouverte ma fenêtre. L'été me berce et me pénètre, calmant la peine qui me suit. L'ombre est claire, presque lactée. La fontaine de Médicis se perd en contours indécis, et je ne vois plus Galatée. La lune monte lentement. Au ciel un peu de bleu persiste. Et l'astre, divin coloriste, teint de perles le firmament. Pas une feuille ne remue dans les hauts platanes qui font
au groupe de marbre un plafond dont l'ombre grandit l'avenue. Dans cet immobile tableau, lui, doué fait de paix profonde, pour que la terre au ciel réponde. Un reflet de lune sur l'eau. L'écroulement du campanile. Parler de mon écroulement quand l'adorable campanile de ses marques crôle en ce moment serait vanité juvénile. Oh, mon écroulement, tais-toi devant cette chute bien pire. Une merveille plus que moi vaut l'intérêt que je m'inspire. Le vieil autrefois radieux, la lumière des marbres roses, regret et gloire de mes yeux, ô mon âme, revois ces choses. Revois dans la blancheur du soir, sur les coupoles de Saint-Georges, quand mon rêve venait s'asseoir, la neige vivante des gorges, des délicates coriaces, blondes comme des friandises, que Gardi met en falbala dans les fêtes de ses Venises. Le cœur gros de leur trahison. On a le cœur gros à tout âge. Je n'ai pas voulu davantage demeurer dans cette prison. Je me suis évadé. La route est délicieuse d'ici, au tertre à peine de Passy, le long de la ville en déroute, qui fuit derrière le bateau, boisée et belle, blanche et bleue, et dont commence la banlieue, bien au-delà de ce coteau. L'eau par le ciel illuminé reflète le déclin du jour. Chaque pont recule à son tour. Voici la route terminée. Biancourt semble denteler de feuilles les arches de pierre. Je ferme à demi la paupière et je regarde l'eau couler. Toute passion est la chaîne qui nous tient par les rivets. Front bas ou vers le ciel levé, je n'ai pas de goût pour la haine. Je ne puis pas haïr longtemps, aimer beaucoup plus facile. C'est un sentiment qu'on exile, mais qu'ont encore les braves gens.
Comme tout bon faiseur de vers, cette page blanche m'excite. Et, pour aujourd'hui, me suscite d'aller parler aux arbres verts. Au silence de la futaie, aux plaines blondes près des bois, aux saisons dont j'entends la voix, aux petites fleurs de l'air, aux mille faces de l'été, sourire du matin, sourire du soir qui vit et qui respire, à tout ce qui fait la beauté, ne plus souffrir de la hantise, du faux, du laid, du méchant, et les oublier dans le champ de la nature qui me grise. À Théodore de Banville. Banville, que je vois d'ici. Viens, bon maître des vers lyriques, m'aider à mettre mon souci au rang des choses chimériques. Dis-moi qu'il n'est que d'allier l'or et l'émail aux pierreries. Laisse-moi, parfait joaillier, voir tes pures orfèvreries. Les facettes de ton esprit, que les dieux firent, sont bien celles de ce joyau qui me sourit et qui jette des étincelles. Dans l'aubelle des diamants, comme par miracle enchâssé, je vois, sous des prismes charmants, la lumière de ta pensée. Et tu souris en polissant, avec la poudre de tes pierres, un beau collier éblouissant, qui met du ciel sous tes paupières. Pour finir, as-tu compté les jours qui te furent mauvais, vieux lutteur entêté qui t'obstine à vivre? Pourquoi? Parce qu'un peu de lumière t'enivre et que l'air était bleu du temps que tu rêvais. Mais il n'est plus le temps de tes rêves. La vie, de stigmates précis a sillonné ton front. Ton âme reste haute et n'est pas asservie. Ta robuste fierté te venge d'un affront. Cependant, pour avoir pendant bien des années marché d'un pied tenace en traçant ton sillon, tu n'as pas eu le prix des gerbes moissonnées. Au moins, tu n'as pas fait de ta pourpre un haillon. Ceux-là sont au-dessous même de ma colère. Ils sont rampants et vils, et n'ont que mon dédain. Le mépris que j'ai d'eux ne saurait me déplaire. Mais voici que je souffre et m'attriste soudain. C'est que des amitiés anciennes me trahirent. Je porte mon orgueil outragé comme un fait, parce que des amis qui près de moi vieillirent eurent, quand je les vis, le visage mauvais. Ne me répondent pas et même se détournent, honteux de me mentir du geste et de la voix. Ce sont ces trahisons qui dans le cœur séjournent, comme si l'on saignait pour la première fois.
Maintenant qu'ils sont là, cloués vifs sur la porte, comme l'horreur qu'ils sont des lettres le comportent, et que j'ai fait justice, ainsi que je le dois. Viens, m'amuse. L'été respire dans les bois. Écoute la chanson de la source qui chante. Le poème que fait la lumière m'enchante. Viens, m'amuse, souris en me dictant des vers. C'est le rythme divin qui règle l'univers. Et ce sont des accords, ce sont des harmonies qui suspendent au ciel les sphères infinies.